بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасдаги, Аллагьас ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чиясул букӀине кколеб, бусурманчиясул букӀине кколеб хӀал, тӀабигӀат, гӀамал буго, диналъул вацал. Кидаго бусурманчи вукӀине ккола хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов. ХӀинкъи букӀине ккола чиясул Аллагьасул рахъалъан, цинги доб гӀакъуба-гӀазаблъун нилъее бицун бачӀараб жужахӀалде ккеладай дун, цинги гьединго хьулги букӀине ккола, хьул бугин Аллагьасде, доб Аллагьас цинги бусурбабазда къотӀи гьабураб доб алжаналде жив ккелила абун. Нилъеда лъала алжаналде, жужахӀалде рачунел гӀамал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисазда рицун рачӀарал, гьединго аятазда рицун рачӀарал. Амма нилъеда лъаларо мухӀканго щиб нилъер ахиралда ккезе бугеб. Гьелцинги чи вукӀине ккола кидаго بين الرجاء والخوف. Кидаго хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов тӀубанго божулъун, цинги дун гӀадав чиги инчӀо доб алжаналде щив иневила, цинги дун гӀадав чи унеб жо гурин доб жужахӀила, ялъуни букӀине бегьуларо чиясул тӀубанго хьул къотӀун, валла, гьабщинаб мунагьги ккана, гӀумруги гьадин ана, дун гӀадав чиясда бихьулеб жо гурин доб алжанила додинаб хьул къотӀун рукӀинеги бегьуларо. Гьеле гьеб кӀиялдаго гьоркьор рукӀине ккола. Бусурманчилъунги вукӀаго бищун чи хӀинкъизе кколеб гӀамал, хасият буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, имаму ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда жанибги рехсараб тӀабигӀат, гӀамал чиясул. Хирияс абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун жив хӀинкъулеб жо буго умматалда, дун накълулъун хадув, нифакъалдаса. Гьеб гӀамал-хасият буго, хириял диналъул вацал, аварагасдаса байбихьун, дол сахӀабиял, хадур рачӀарал салафал, халафал, киналго жакъа къоялде щвезегӀан, лъикӀал гӀадамал жидедаса кутакалда хӀинкъулел рукӀараб тӀабигӀат-гӀамал. Гьаб мунафикълъиялъул тема нилъеца рагьилелдего, гьаб бицине байбихьилелдего абичӀогон гӀоларо, гьав мунафикъасда хурхараб, цинги гьав мунафикъ щив, гьасул гӀаламатал щал, гьал нилъеца рицунел руго, гьаб тема буго щивав чиясе кколеб, щивав чиясе жинде-жинде кколеб. Гьаб нилъеца бицараб жо бицун гьечӀо, диналъул вацал, нилъеца хӀалтӀизабизе букӀине цо пуланав чиясда, яги дов гӀаламатал рицарал, нилъеца доб роценлъун хӀалтӀизабун гуртӀизе цоги чагӀазул иманги, дозул мунафикълъиги, цоги-цогиябги дозул борцине. Гьаб буго щивав чияс жиндаго хасаб, щивав чияс жиндаго жаниб бугеб жо борцине, гьагъадинан хӀалтӀизабизе бицине. Щай доб, гьаниб нилъер гьеб нифакъалда нилъеца гьалъул бицина жеги, гьаб гӀаламаталги, гьаб щиб жо кколебалиги, гьаб нифакъалда хурхараб жо нилъ цоги-цогиязде балагьизе ккараб хӀал букӀунаро, гьаниб бищунго чи хӀинкъизе ккола жиндаго. Дир щиб хӀалда буго, дилъ бугода, цинги гьеб нифакъила. Щайгурелъул нилъее бищун кӀудияб мисал буго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала Аллагьас дуниялдаго алжаналъул рохел бицарав асхӀабзабаздаса вукӀана ГӀумар асхӀаб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго дусе, стопроцентно гьале гьав чи вукӀин вуго алжаналъул агьлу. Дол бищунго хӀинкъулан долъухъа. Щай дов щибин лъалеб ахиралде щвараб мехалъ цо иблисалъ, шайтӀаналъ къосинавзе гурин, киниса ккелеб лъаларин. Цинги дов гьаб мунафикъзабазул бицунеб бакӀалда гӀемер хӀалтӀизабула ХӀузайфатул Яманиясул цӀар, щай, щайгурелъул дов вукӀана гьазул хӀакъалъулъ лъалев чи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьазул цӀарал рицарав чи вукӀана. Гьасда лъалан дов кинавго. Гьебмехалъ дов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьасде аскӀове вачӀуна ХӀузайфат аскӀове, я ХӀузайфатила, цо ракӀги хӀаладаго чӀоларогон, дов мунафикъзабазул хӀакъалъ бицун бачӀарабги гӀемер рагӀун букӀунелъул гъажуго аварагасдасан дуза, гӀалайгьиссалату вассалам, кин бугониги, цо ракӀго хӀалада чӀечӀогон, жиндаго божизе кӀвечӀогон, я ХӀузайфа, цо нилъеца, кин абулеб, нилъедаго гьоркьоб балъго бице дуе аварагас рицарал дол мунафикъзабазул мухъилъ, дозда гъорлъ жиндир цӀар бугищила. Дос додин цӀехараб мехалъ ХӀузайфатул Ямани гӀодула. ХӀузайфатул Ямани гӀодиялъе гӀилла букӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниялда ругема чӀаго вукӀаго алжаналъул рохел бицарав, гьас ургъел гьабулеб жо бихьулищила. Гьас ургъел гьабулеб жо бихьулищила. ХӀузайфатул Ямани гӀодараб мехалъ, ХӀузайфатул Яманица бицунаро гьасде дов, щай дов аманатан досде абураб жо рукӀан дов. ХӀузайфатул Ямани гӀодараб мехалъ, ГӀумар асхӀабги гӀодула, гьавгин жинде доб абизеги кӀоларогун. Гьагъадинан ургъел гьабула дов. Цинги нилъее ГӀумар асхӀаб щив вукӀарав, досул хиралъи, манакъибал нилъее балъго жо гуроха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абурабги букӀана: «Лав кана багӀда набиян, лакана ГӀумар бин Хаттаб, радияллагьу гӀангьу». Дида хадуги авараг вукӀине вукӀаравани, гьев ГӀумар асхӀаб вукӀине вукӀанин. Гьедин абурав чи вукӀана ГӀумар бин Хаттаб, амма гьел кутакалдаго хӀинкъулаан гьеле гьеб жоялъухъа, гьеб мунафикълъиялъухъа. Цинги жигиги нилъеца бищунго гьалде щай кӀвар кьезе кколеб? ХӀузайфатул Яманияс абураб буго, дов бищунго мунафикълъиялде гӀагарав чи вугила, жив мунафикъила кколарев чи. Гьедин абула досул цӀехон вачӀарасги: «Я ХӀузайфатила, жинда ккола гьел мунафикъзабаздаса вугин жив, гьелдаса, гьеб нифакъалдаса жив вацӀцӀадав гьечӀила ккола жинда». Гьебмехалъ ХӀузайфатул Яманияс досие абула: «Гьеб дуда мунго мунафикъзабазул мухъилъ гьелдаса тӀуванго гӀицӀав, гьелдаса гьеб тӀабигӀатулъ гӀамал гьезего гьечӀин дуда ккун букӀарани мун, мун мунафикълъун вукӀинчӀеван дуда ккезе букӀанила гьединан». Гъодинан цинги щивав чияс жинцаго жиндирго ургъел гьабизе ккараб жо буго. Гьедин бачӀуна цинги гӀемер дов мунафикълъиялъул бицунеб бакӀалъги, дов тӀубанго гьеб асар жинлъ гьечӀинги абун, тӀубанго стопроцентнаго живго жиндаго божун чӀарав чи, гьеб жоги нифакъалъул гӀаламат бугила, мунафикъасда ракӀалде кколеб жо бугилеб. Нилъеца дов байбихьудаго абуна, кинаб хӀалалда чи вукӀине кколев, хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов вукӀине кколин чи. Гьагъаб жо цӀунизе бугин нилъее бихьизабун. Цинги щивав чияс, бусурманчияс жиндиего кьезе кколеб суалги буго, нилъеда гӀемер рагӀуна мунафикълъиялъул бицуна, кигӀан хӀинкъи бугеб жо бугеб, цо пуланаб гӀамал мунафикъасул гӀамал буго, гӀаламат мунафикъасул буго, цо пуланаб жо досда гурони, дос гурони гьабуларо. Гьединаб мехалъ нилъеца нилъее суал кьезе ккола, гьеб мунафикъила абурав чи нилъеца лъазего гьабунада щиб жода, вообще щиб улев чида дов мунафикъила абурав чи, цинги гьезул гӀаламатал, гьеб гьединал гӀадамалъа живго кколада, гьезул гӀаламатал щибда буго батӀа вахъулев мунафикъ, цинги гьаб нилъеца гьеб мунафикълъиялдаса Аллагьас нилъ цӀунайгийила мацӀалъ абулеб гӀадинан гӀамалаздалъун нилъго гьезаса цӀунула ругода, ялъуни нилъеда ракӀалде ккунда буго доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда рукӀарал дол мунафикъзаб рицунеб мехалъ, долин гъо рукӀарал мунафикъзаб доба лъугьанин добила, дов Мадиналда вукӀана мунафикъзабазул бетӀер ГӀабдулла бин Убай. ВукӀана Мадиналда, доб УхӀудалъул рагъде бищун, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер кумекги хӀажат гьаб, цинги доб УхӀудалда букӀарабщинаб захӀмалъиги доб жоги нилъеда гӀемер бицуна рагӀанаха. Гьадаб УхӀудалъе рахъунеб мехалъ, рахъун унеб мехалъ, нухасан нахъ руссарав ГӀабдулла бин Убайги гъогун тӀад 300 чиги, рукӀинего рукӀарал 1000 чиясул 300 чи нахъ руссуна дозул. Хиянат гьабун аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов рукӀана, цинги дов вукӀана мунафикъзабазго бетӀер. Гьанже дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалдаго доле додинаб къадар букӀана дозул, доб нифакъ рекӀелъ бугел гӀадамазул. Цин нилъеда ракӀалда ккезе рес букӀуна, доб бицунеб мехалъ, доле дов чагӀи ругин дов мунафикъзаби, яги имамас заманалда рукӀарал имамасда хиянатлъи гьабурал дов чагӀи ругин дов мунафикъзаби, цинги довдалъун лъугьанин. ХӀасан Басрияс абула, радияллагьу гӀангьу, гьавгуха табигӀинав, табигӀинав абула, авараг вихьизе жеде щвечӀев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул асхӀабзаби рихьарав, довгун дандчӀварав чиясде. Дос абула, гьадинаб суал баккараб мехалъ, жакъа ругодайила, ХӀасан Басри, гьал мунафикъзаби. Гьел мунафикъзабаздайила рачӀчӀал рижунел рукӀаран, жакъа ракьалда хӀетӀе лъезе бакӀ букӀинароанила. Гьеб буго тӀоцебесеб гӀасруялда жанибго. Гьеле гьедагӀанги доб гӀемер ругила абураб жо доб. Цинги жибго доб мунафикълъи, цин доб жо жибго щибали лъазе ккеларищха чиясда? Доб жо буго мунафикълъи бикьулаха кӀиде, цо букӀуна мунафикъ игӀтикъадалъулъ, жиндирго ракӀчӀиялъулъ, иманалъул рахъалъ. Гьадаб дов руго цинги бищунго хӀинкъи бугел чагӀи. Щай, загьиралда, исламалда бусурманчиясул гӀамал-тӀабигӀатги гьабун, цинги как бал, кӀал ккола, цинги цоги-цоги гьарулел жал гьарула, амма ракӀалъ божичӀев чиха. РакӀалъ божичӀев исламалдаги, ахир къиямасеб къоялдаги ва хадубккун аварагасдасан бачӀанщинаб жоялдаги. Гьел руго бищунго хӀинкъи бугел. Щайгурелъул Къуръаналда жаниб гьезул хӀакъалъ бицун бачӀараб буго доб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Бищун гьав мунафикъзаби рукӀинергила доб жужахӀалъул анкьго даража бугоха жужахӀалъул. Гьаб бищун гъоркь, бищун кьварараб гӀакъуба-гӀазаб букӀине бугеб гьагъара рукӀине руго мунафикъзаби. Жигиги капурчиясул, капурчи вугоха, жинца жиндирго куфру загьир гьабурав, ислам босичӀев, исламалда данде вахъарав, гьадав кафурзабадаса жидерго куфру загьир гьабурав, гьадаздасаги къвакӀараб гӀакъуба-гӀазаб букӀине бугел чагӀи руго гьав. Доб бищун цинги гъоркь бугеб доб даража жужахӀалъул доб букӀуна рехсон, доб ФиргӀавнги, ФиргӀавнил агьлуги киналниги жанир рукӀинерги ва гьадаб бакӀалъе ккола чи, гьадав чи. Цинги Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ доб сираталъул кьо бахунеб бакӀалъги махсароде кквезергел чагӀи ругилав. Риччанги тун, доб гвангъизе сираталъул кьоги гьабун битӀун, цинги гьанже рочӀун кканила ккараб бакӀалъ доб нур нахъеги босун, цинги жужахӀалъе ротизерги агьлуялдаса ккола гьав мунафикъзаби. Гьел руго цинги доб Къуръаналда жаниб Аллагьу ТагӀалас аяталда жаниб аварагасде абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца дуде малъанан щияв чиха, дуда лъалила гьел мунафикъзаби. Амма дуда гьел лъазе руго, авараг, цӀар-цӀар ккун абичӀо, дуда гьел лъазе руго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьезул гӀамалалдасан, гьез абулел рагӀабадасан, гьез хӀалтӀизабулеб жоялдасан лъазе руго дуда гьел. Кинал дол, гӀемер нилъеда рагӀуни, дуца как бай, ахираталъул кӀвар кье, гьанже балагьин, жакъаги нилъер чанги чиясулъ вугев жо, гьениве щун вачӀарав чи вугевищила абула нилъеца, гьеб букӀунеб жо гурила абула. Гьеле гьединал гӀаламатадаса, ялъуни исламалъ тӀад лъураб закат буго чиясе, гьеб жо хӀалан бахъулеб тӀад лъураб магъало бугила гаргадула нилъ. Цинги дир буголъиялда нахъа рекӀунаргойила абула нилъеца. Гьеле гьелда релълъараб чанго-чанго исламалда жаниб Аллагь нилъее шаргӀлъун бачӀараб жо нилъ жинда тӀад рекъечӀеб. Цинги жиги-жигиги бищунго жакъа нилъеца хӀалтӀизабулеб хӀинкъи бугеб жо буго, диналъул вацал. Дов коммунистал заманалда цӀакъ лъикӀ букӀанила, дов букӀанила, дов букӀине ккола жакъагила абула нилъеца. Гьеб бакӀалги нилъеда лъа, гьеб жо хӀинкъи бугеб жо буго чиясе. Нилъеда лъала доб заманалда доз щиб къо гӀуламаада чӀезабурабали, щиб доз гӀалимзабазе гьабураб, щиб доз гӀелмуялъе гьабураб, щиб доз бусурбабазе гьабураб, дон кигӀан гьиккун кӀочон буго доб бихьараздаги. Гьеб жоги нифакъалъул гӀаламат буго. Гьеб жоги, гьелдасаги нилъеца нилъее цӀодорлъи гьабизе ккола. Цинги дов Сталин вугеб мехалъ мощнаб букӀанила, цинги Ленин вугеб мехалъ досу доб гӀадлу букӀанила цӀакъаб. Щибалеб букӀанила, додин букӀине ккола, жакъа дол камун ругила. Гьеб жо нифакъалъул гӀаламат буго, диналъул вацал, гьеб жоялдаса цӀунзе ккола чияс. ЖакъалъагӀан нилъеда лъала букӀун батичӀони, жакъа гьеле гьел жал руго, гьединал сифатадалъун лъалила дуда авараг, гьел мунафикъзабила Аллагьас аварагасе абура, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьел руго нилъеца абураб нифакъул игӀтикъади, доб игӀтикъадалъулъ Аллагьасда иман лъеялъул, ахир къиямасеб къода божунгутӀилъиялъулъ, гьада доба долъ гьелъулъ мунафикълъи буго. БукӀуна мунафикълъи гӀамалалъулъ. Нилъеца гьабулеб пиша-гӀамал, нилъ бусурбабилъунги рукӀуна, алхӀамдулиллагь, Аллагьасдаги иман лъола, цинги ахир къиямасеб къоялдаги лъола, аварагасдасан бачӀарщинаб жоялдаги иман лъола, божула, нахъги рилълъуна, амма гьабулеб гӀамалазулъ мунафикъзабазул гӀамал гьабула нилъеца. Гьеб буго жакъа бищун тӀибитӀарабги, бищун гӀемер нилъелъ бугебги. Гьеб буго. Гьецинги нилъеца гьелдасаги кутакалда нилъеего цӀодорлъи гьабизе ккола гьабулеб пиша-гӀамалалъулъ, гьеле гьел мунафикъ абурав чиясдаса нилъго цӀунизе рукӀине гьеб пиша-гӀамалалдаса. Сурату Нисаалда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. صدق الله العظيم. Гьезул, гьел мунафикъзабазул гӀаламат, сундалъун гьел лъалеб, щияв чияс нилъеца доб гӀамал цогиязе роценлъунги хӀалтӀизабун цоцазда гъорлъа гӀайиб баралазе гуро, нилъеца байбихьуда абичӀищ гьав цоцаде регӀараб хӀал нилъер букӀунаро, щияв чияс жинцаго, жиндилъго борцине ккола гьаб бугодан. Нилъеца гьединанго доле дов ХӀузайфатул Яманиясул рагӀаби абурал, дица мисалалъе цо чиясулъ мунафикъ вугин довила дилъго чӀезабунаха, долъул магӀна щиб букӀунеб? Дун гьечӀо мунафикъ, дов вуго мунафикъ. Доб гӀамал, доле доб досабо, доб буго мунафикълъи, дилъ гьечӀо доб, гьеле гьеб бугила доб бищунго мунафикъасде гӀагараб. Гьеб лъида нилъеца абураб? Гьанже Аллагьу ТагӀалас Къуръаналдаго рехсоларго цо-цо гӀаламатал, какие, как базе рахъунеб мехалъ, кутакалда кӀвахӀалго, бокьичӀогон, цинги рочӀунгутӀилъиялъ хӀисабалда гьединан рахъунел. Гьагъаб жоялдалъунги чиясда лъалила жиндлъго вугев тӀабигӀат-гӀамал, как ахӀараб мехалъ какие кӀвар кьеялъул рахъ жиндирго кинда буго. Доб гӀибадаталде бугеб гъира-шавкъалдайищ дун вахъунев, ялъуни кӀвахӀалгойищ вахъунев, гьеб жо буго Къуръаналда Аллагьас цин сифат гьабураб, рахъунеб мехалъги цо гӀадамазе рихьдале рахъунев. Балеб мехалъги цинги как кӀвахӀалго бала, бан лъураб мехалъги цо угьун хӀухьел биччалъ кӀудияб ургъи тӀаса анин, гьединги цо тӀаса кканин, цинги нилъедан гӀемер нилъецаха, нилъелъго букӀунеб тӀабигӀат-гӀамал буго гьаб. Доб какие заман щвараб мехалъ, цо пуланаб жо гьабулан нилъ ругеб мехалъ, цо жоялда машгъул ругеб мехалъ, нилъеца кигӀан кӀвар доб какие кьолеб, гьеле гьебги гьелдасаги борцуна доб. Гьеб нилъелъха мун, дун ватӀавулеб хӀал гьечӀеб, щивав чиясда лъала живго щивали, щивав чиясулъ букӀунеб, хӀалтӀулеб мехалъги, спортзалалдаги, къватӀиб рокъов ккаралъуги, сапаралде ккаралъуги, бокьараб цо жоялда машгъул чи вугеб мехалъ, ахӀан как бачӀун рес гьечӀелъул, балеб мехалъ кин нилъеца щиб кӀваргун балеб? Нилъеда лъала как балеб, как щиб жо, Аллагьасда цеве мун чӀей, Аллагьасда цеве мун кин чӀола вугев, цинги рацӀцӀалъи кколеб хӀалда гьабула бугищ, адабалда чӀола вугищ, яги цо гьеккуйку тӀаса бихьизе балайищ руца доб бугеб. Гьединал жал рукӀуна нилъеца нилъедаго жанир ралайзе ва гьезда тӀад хӀалтӀиябзе, доле дов сифатал рекӀелъа рахъизе рукӀине. Гьединго Аллагьасул аяталда сифат гьабураб дов гӀаламат буго, гьез Аллагь рехсеги кутакалда дагь букӀунел гьезул. Аллагь рехсе, зикру бачин, зикрул абураб жо жанибе бокьараб Аллагь рехсей унаха. Ла илагьа иллаллагь нилъее машгьураб буго, Къуръан цӀалеб букӀа ва гьелдаго релълъараб чанго жо уна дода жанибе. Аллагь ракӀалде щолеб бокьараб жоялде абула зикруила. Гьеб зикру, Аллагь рехсеги гьезул цӀакъ къанагӀат букӀунила. Цинги гьаб какалъул иш кутакалдаго нилъеца кӀварабзе кколел жо, диналъул вацал, нилъелъ дагьаб захӀматги букӀунаб, гьаб цо батӀаб темалъунги ккун, рузманалда бицин ракӀалде ккунги букӀана гьаб какалъулха. Гьанже жакъа нилъеца какалъул тема бицине кканани, я киналго бусурбабиги ракӀарун руго гьанире рузманалде. Как баларев чи гьанивги гьечӀин, бусурманчиясе какалъул бицине ккейго, гьеб нилъер хвей бугеб. Ну, бицине ккараб мехалъ, бицине кколаха, щиб гьабилеб? Нилъеца какил гьабулареб кӀвар бищун цинги жакъа нилъеда ахир къиямас къоялъ тӀоцебе цӀехезе бугеб жоги нилъеда гӀемер рагӀуна как буго. Какалъул иш дур лъикӀ батани, цоги жоялъ лъикӀ букӀине, дуниялалъул рокъоб гибго Аллагьас гьединго абун. Какалъул иш дур лъикӀ батани, дуца как рагӀа-ракьанде щун, Аллагьасе гӀололъун балеб батани, дуца кигӀан додехун кӀвар кьолеб, гьагъалда рекъон букӀуна гьаб дуниял дуде данде бачӀинги. Гьаб дуниялалъул рокъоб талихӀги гьелдасан борцуна. Цинги нилъеда гӀемер хавлъулеб, гьанире дора ракӀараб бакӀалъ какдехун кинаб кӀвар нилъер букӀунеб. Хасго бихьиназацин цо бажарараб хӀалда кӀвар кьола, цояв рахъинда цояв унги какде уна нилъ. Жакъа гӀемер нилъеда дандчӀвалеб жо гьечӀиха нилъ, ракӀарал цоязул ригьнаде, банкеталда рукӀуна. Какие заман щвараб мехалъ цоцахъ балагьун чӀола, бихьинавцин цояв вахъани рахъун унагъул, цоцаца рачунгиха. Нилъеца хӀисаб гьабураб мехалъ нилъер диналъул яцал, нилъер яцал, руччаби, доз какалъул кӀвар гьабулаголъида батулареб. Нилъеда дол руччабазул цо къокъа бихьула, радал мун вачӀараб мехалъ доб банкеталда цо столалда нахъа кӀусун рукӀуна, бакъанитӀа инагоги гъура рукӀуна вукӀусун. Я къаде, я бакъанил, доб какил кӀварголъида батулареб гьабула. Доб жо нилъее гьитӀи бикъинаб жо гурелъул, диналъул вацал. Цинги гьаб жо хасго дол диналъул яцазда лъазе кколеб жо буго. Цинги гьанже цо гьаниб добаса къватӀиса, гьаниб добаса суал бачӀараб мехалъ цо гӀемер гӀадлъизецин бачӀунаро, цо нилъго ругеб бакӀалъ, диналъулги чӀечӀогун бицунабги бакӀалъан цо-цо дагьал батӀа-батӀал суал рачӀараб мехалъ, долъав гӀажаиблъизарзеги тӀамула. Дагьаб цебегӀан цо диналъул яцалъул бачӀана цо хъван кӀудияб макъала. ГӀемерисел руччабила, жинда лъалел гӀемерисел руччабаца гьанре доре ккараб бакӀалъ какал рокъоре щвараб мехалъ цадахъ разила толла. Дов сафаралда Аллагьас хӀалтӀизабизе нилъее кьураб рухсат букӀунарищха дов къаде бакъан тӀаде росун маркӀачӀу богол, гьагъаб жо хӀалтӀизабула чанги руччабаца. Гьеб гьединги бегьула абизе, цадахъ базеги бегьула, лъу къварилъи букӀунарила. Гьагъаб Аллагьас сафаралда хӀалтӀизабизе рухсалъун кьураб жо росулъги рукӀун, гьанре доре ккаралъул ригьнаде инелде чӀужугӀадамалъе щай доб захӀмалъула дов как базе, дов араб бакӀалъ как базе бакӀ гьечӀо букӀунарелъул, захӀмалъула дов ригьнаде инелде долъ гьабунщинаб къачӀадиги баханщинаб жоги доб жо чуризе кколелъул какие чурулеб мехалъ. Гьеле гьеб жо нилъеца цебе гьабула доб какалдаса. Гьеб мехалъ цинги нилъер доб проблема гьечӀого букӀунаро. Я дарамалда баракат лъолечӀила, я хъизаналда жаниб щибали буго, кибали, киса, кирехун баланиги проблемаго гуреб жо батуларо цо чагӀазул. АскӀой рачӀаб мехалъ, балагьараб мехалъ, доб какилха кӀварцин батуларо дозул. Какалъул, кӀалалъул, гьаб диналъул, гьеб мехалъ нилъее щибха къваран бугеб, диналъ вацал? Нилъеца доб какги, кӀалги гьабулеб гӀибадат-гӀамалги доб дуниялалда баракат лъезеги боцӀи-мал щвезе гуро доб гьабулеб. Нилъеца доб гьабула Аллагьасул амруялда нахърилълъун. Аллагьасул амруялда нахърилълъун нилъеца доб тӀубараб мехалъ, цинги цоги щинаб жо долда сверухъ жибго бачӀуна. Гьецинги гьел жалазе нилъеца цо дагьаб кӀвар кьезе ккола, диналъул вацал. Къуръаналда жанибги ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб какалъул нилъеца щай тӀадго чӀун бицунавги, Аллагьас Къуръаналдаги рехсон бугелъул гьаб гӀаламат бугила мунафикълъи рекӀелъ букӀиналъул, доде дов кӀвахӀалго чи вахъиналъул. Гьединго Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас аят буго, квешаб тӀабигӀат-гӀамал букӀунарха чиясулъ букӀунеб. Какалъ доб тӀабигӀат-гӀамал нахъе босула дов чиясул. Добацинги гӀалимзабаца тӀахьазда букӀуна кӀудияв вопросительный знаклъун, гьагъаб къоялда нилъеца какалги ралал рукӀаго, щайха нилъеца доба гӀамал тӀабигӀат гьоло гьечӀеб. Цо чиясулъ букӀуна, досда лъала жинлъго доб квешаб гӀамаллъун букӀин. Цоясулъ букӀина доб гъибат-бугьтаналъуб букӀа доб, цинги хӀила-рекӀкӀалъуб букӀа, цоги цо квешлъи, Аллагьас хӀарам гьабураб цо жо тезе кӀун гуртӀи. Аллагьас Къуръаналда жаниб доб какалъ дол квешлъабадаса цӀунулила чийила абула Аллагьасул рагӀи гьересиб кӀине рес гьечӀелъул. Гьелъ абула гӀалимзабаца, Щайилаха доб? КӀудияб вопросительный знак букӀуна, щайила доб тезе кӀолечӀеб чияс, щайхайла гъукъода как балеб мехалъги досда гӀамал квешаб толечӀеб дов чияс. Доб бугила нилъеца балеб мехалъ какде кьечӀеб кӀваралъ. Гьелъ тӀоларила, нилъеца балеб какги рес букӀун жамагӀаталда балеб бугонани, балеб мехалъги адабалги цӀун рагӀа-ракьанде щун хисдайчӀогон, ракӀ цо бакӀалъги лъун байчӀогон кколеб хӀалалда, мун БетӀергьанасда цеве чӀун вукӀинги лъалаго, мун хисдалун вугеб жоги Аллагьасул кодоб букӀин, цинги доб кинабго жо бичӀчӀун, нилъеда бажараб къадаралъ хӀузурги цӀун как балеб бугонани, гьеб мехалъ чара гьечӀого доб какалъ дов чи квешлъиялдаса цӀунула. ГӀемер бихьулеб жо, диналъул вацал, хасго доб жамагӀат какде кӀвар кьолев чиясул букӀуна. Цо чи вукӀуна, нилъер досихун рекӀел цӀе букӀуна, квешаб цо щиб бугониги сабаблъунха. Я досугун ккараб жо букӀуна, я бокьараб жоха гӀумру жаниб, дов чиясда тӀаса лъине кӀолареб цо жо букӀуна нилъер рекӀелъ. Цо заманалдасан чучун батула доб рекӀелъа, ун батула доб рекӀелъа, бигьалъула чиясе, тӀаса лъинеги кӀола чиясда, цинги квешаб пикруги ун батула, доле додинаб жо букӀуна цо гьоркьоб заман нилъеца дов каказдехун кӀвар кьураб мехалъ, жамагӀат какалдехун кӀвараб хӀалда кӀвар кьураб мехалъ букӀунеб жо буго доб. Цинги унго-унгоги нилъее тезеги бокьун, тезе кӀоло гьечӀеб доб квешаб тӀабигӀат-гӀамал, гьале гьаб как нилъеца рагӀа-ракьанде щун тӀачӀин баялъ гьаб жо Аллагьас босула нилъелъа. Гьединго сурату Тавбаялдаги ТӀадегӀанав Аллагьас рехсола буго гьелго мунафикъзабазул гӀаламат. Гьаб чанго аят бачӀиналдасан гьале гьалдасаги бичӀчӀун нилъе доб кигӀан кӀвар бугеб жо бугеб, нилъеца бицунаб бугеб жо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. ТӀадегӀанав Аллагьас гьанибги рехсолабго гьебго гӀаламат, гьаб суралда, гьаб аяталда жанибги, гьел гьезул гӀаламат буго как базе рахъунеб мехалъ кӀвахӀалго бокьичӀогон, доза доб цо гӀакъуба-гӀазаблъун, цо тӀад баччараб жолъун бихьула доза доб. Гьединго гьел мунафикъзабазул гӀаламат буго, Аллагьас жедее кьураб боцӀи-малалдаса кьезе ккараб мехалъ садакъа-хайрат кьезе кӀоларила дозда, бокьуларила дозе, бокьичӀогон кьолила цо чияс. Цинги жинхъа бахъулабгила ккола чиясда. Гьеле гьединан буго Аллагьас гьебги мунафикълъиялъул гӀаламат бугила. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда рицун рачӀалги руго. Гьанже дов ХӀузайфатул Яманиясулги ГӀумар асхӀабасулги нилъеца бицараб доб къисаялда жаниса дубаги кӀудияб дарс буго, диналъул вацал. Дов ХӀузайфатул Яманиясда дол мунафикъзаби щивав чи лъалев вукӀаниги, цогӀаги чиясде ХӀузайфатул Яманияс бицинчӀо доб жо. Гьале гьав вугев мунафикъ, гьав вугев мунафикъ. Досда бицун даже додагӀан божи бугел асхӀабзаби. Аллагьас дуниялда рукӀаго алжаналъул рохел бицарал, аманат жедеца цӀунулел гъодинал сахӀабиял, амирзаби, бусураз дозегицин бицинчӀо доб ХӀузайфатул Яманияс. Гьелцинги ГӀумар асхӀабас хал кколайила, цо пуланав чи хвараб мехалъ, ХӀузайфатул Ямани досда хадув жаназа как базе унадайила. Гьадин хал кколанила. Щай ХӀузайфатул Яманияс жиндаго лъалел, дов аварагас рицун рукӀа мунафикъ хвараб мунафикъасда хадуб балареб букӀун жаназа как. Гьелъ ГӀумар асхӀабас хал кколанила, ХӀузайфатул Яманияс балада дос чиясда хадуб как, дос бани балаан, бачӀун балароанила. Гьелцин гьенисаги кӀудияб дарс буго нилъее, диналъул вацал, доб цоцадехун, нилъеца доб куфруялъул, гьабдобалъул бицунасин гьечӀо, додинан гӀунтӀизабизе бегьунгутӀи, цо чиясе абизе бегьунгутӀи, мун мунафикъ вуго, дов чи мунафикъ вуго, гъоле гъоб жо нилъеца абичӀогон цӀунизе бикӀине. Цинги гьединан гьелъ буго доб нилъееги Аллагьу ТагӀалаяс рицун рачӀарал гӀаламатал, дозалъун нилъеда доб мунафикъзаби лъалеб. Гьаб нилъее гӀалимзабац абула хӀалтӀизабе щивав чияс жиндего, доб байбихьуда абухъе цогиясе роценлъун гьабугейила доб хӀалтӀизе. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда рицун рачӀалги руха, мунафикъасул гӀаламаталдаса букӀунила кидаго бицунеб жоялъулъ гьереси бицин. Бицунебщинаб жо доб хабар берцинлъиялъе букӀа, дол аскӀовги чи велъанхъиялъе букӀа, цоги-цоги жалазе гӀиллабазе букӀа, бицунеб мехалъ кӀалъалеб каламалъулъ гӀемер гьереси бицунев чи, гьеб жоги мунафикълъиялъул гӀаламат буго. Гьединго къотӀи гьабураб мехалъ къотӀи хвезабулев чиги, гьаб жо жакъа нилъеца цоцазда гӀайиб чӀвалеб букӀарани, жакъа цо мунафикъила абизе гурун чиголъи нилъеда ватизе вукӀинчӀеб. Гьаб жолъидан нилъер кутакалда хун бугеб жо, аманат хвезаби. Жакъа аманаталъул щиб хутӀун бугеб, диналъул вацал, нахъе? Бокьараб жакъа бицараб рагӀи щиб абун батула чияс? Жо божиялдаса араб заман гьечӀиян нилъер. Гьебги мунафикъасул гӀаламат буго. Цинги дуде цо жо гьеб буго, дица къотӀи абун буго дуе цо пуланаб жо, гьале дуе бичизе буго пуланаб жо, яги я пуланаб жо кьезе бицун буго, я пуланаб бакӀалъе абураб заманалда вачӀине бицун буго, чанго къотӀи буго дица хвезабуна. Гьединабго хиянат гьабиги, цоцазда релълъараб гӀадаб жо букӀаниги, гьаб буго цинги гьединго гӀаламат мунафикъасул, дица дуде цо жо божараб мехалъ, бицана дуе цо жо аманатан. Ал-мажалису бил аманатила абу. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къокъал хӀадисадаса буго дов. Бокьараб мажлис, мажлис буго кӀиго чи кӀалъараб жоги, гьеб жо аманат бугила. Цинги дица цо жо божана дуде, цо жо ургъел бикьана дуе. Дуего бикьараб гӀадина дуцаги бато цин къватӀибе кьун. Яги цо жо дуде божун, цо жо гьабун, бокьараб жо дуде божун тараб мехалъ дуца хиянат гьаби. Гьебги цинги мунафикъасул гӀаламат буго. Гьединго мунафикъзабазул гӀаламатадаса рехсола буго чи къецендиялде цӀайи бугев вукӀин. Досие бокьула кутакалда къецензе, доба хӀакъикъатищ бугеб, досие кколебищ бугеб, досие кколаребищ бугеб балайчӀогон, даим къецав ралавулев чи вукӀунари, цо къецендила вукӀуна кида баланиги. ДагӀбадила. Додинан къецендулев азарталде унев чиясул бищун, гьале гьаниб рехсараб дов мунафикълъиялде лъо гӀаламат букӀуна дов чиясул, дов бицунеб жо хӀакъикъияб гуреб букӀин лъаниги къецендулав. Гьеле гьеб жоги кутакалда нилъеца цӀунизе кколеб, нилъер дагь бугеб жо гуро гьебги. Цинги гьединго мунафикъасул гӀаламатадаса буго, диналъул вацал, кӀигьумерчилъи. Гьасие ун цо бицун, гьасда цебе цогияб бицун. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: «Зул важгьайни ла якуну важигьан гӀиндаллагьи тагӀала». КӀиго гьумер бугев чи, кӀигьумерчилъи гьабулев чи Аллагьасда аскӀоб лъикӀаб даражалда вукӀунарила дов чи. Жакъа нилъеца гьеб жоги мунафикълъиялъул гӀаламаталъ буго гӀуламаца рехсон. Жакъа нилъ балай, диналъул вацал, жакъа нилъ ругел заманалда жаниб нилъелъ. Нилъерго лъахъ бицин къотӀи ккунги, нилъелъго балай нилъ. Щияв чиясда лъала живгоги, кин жиндирго тӀабигӀат-гӀамалги, нилъер кӀиго гьумерал щиб гурин, щивасе къварагӀниги буго гьумер. 10-асе къварагӀниги, 100-асе къварагӀниги батӀаб гьумерал руго нилъер. 10 чиясе аскӀове унги кӀола нилъеда 10-асего рекъараб бицине. Цинги гьеле гьеб жоялдасаги цӀунизе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Гьале гьав рицарал жалалдасан нилъеда лъала чиясда жинлъ бугищаб гӀаламат батанани, щиб дица абизе ккола, гьелда тӀад хӀалтӀи абизе ккола, гӀемер Аллагь рехсон, гӀемер как балде кӀвар кьун, гьал гӀаламатадаса цӀунизе хӀаракат бахъун. Гьединан гьабунани, гьеб мехалъ цинги, иншаллагь, Аллагьасул рахъалъан нилъее хвасарлъиги букӀина. Кутакалда бицинчӀогон гӀолареб темадаса тема буго, диналъул вацал. ДудагӀан дол цере рукӀарал гӀадамал жиндаса хӀинкъулел рукӀараб, цинги кигӀан дица гӀибадат-тӀагӀат гьабуниги бихьулеха, кигӀан дица какде дун хьваданиги, какал раниги, кӀалал ккуниги, цоги Аллагьас цӀар лъурал амраби дица тӀураниги, гьав мунафикълъи, гьаб хӀинкъи кьун бачӀарал гьав жал ратизехъин вуго дилъ. Гьав жал ратизехъин вуго дилъ, гьеб мехалъ цинги нилъеца гьабунщинаб жоялъул нилъер кодобе босе жолъа хутӀуларе. Гьеб мехалъ нилъер цо къо бухӀаралъубе иш ккезе бугеб. Аллагьас тӀоцебе нужеде цевеги вахъун кӀалъарав дие тавфикъ кьеги, гьаб дицаго бицараб жоялда тӀоцебе дицаго гӀамал гьабизе. Хадуб Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, бицаралда нахърилълъинеги, гӀамал гьабизеги, Аллагьас цинги гьадин какун рачӀарал гьал гӀаламатадаса цӀунизеги. والحمد لله رب العالمين.